Mi rumannan bon nochi. Bon bini na nos programa di Semper den Orashon. Ku Dios por bendishoná kada unu di nos segun nos ta disfrutá di esaki. Anto nos ta bai pa e parti di servisio di kanto. E promé kantika ku nos ta bai kanta e ta bisa, Tuma e nòmber di nos Kristu den tristesa, den dolor. L'e duna bo alegria, anto l'e duna bo mas amor. Nos tur cantando. Tuma nomber di nos Cristo den tristesa y dolor. L'e duna bo alegria, l'e duna bo mas amor. E nomber bo. Nomber bo no ki bo alegria pa nos tur. Nomber bo hoki bo esperansa di nos tur. Tuma nomber di nos Cristo. Pa escudo fo'i pica. Si bo ta sinti tentacion, yam'e den bo oracion. E nomber bon, nomber bon, hoki bon. Alegria pa nos tur. Nomber bon, hoki bon. Esperansa di nos tur. Hesus nomber tan precioso, Hesus nomber tan stimá. E ta duna nos gran goso i nos boca ta canta. Alegria pa nos tur. E nomber bon, nomber bon, oh ki bon. Esperansa di nos tur. Baha na Hesus su nomber, laga nos tur udia. Coronel e rey di reynan pa henter eterno y nos ta canta e nomber bon, nomber bon, oh ki bon, alegria pa nos tur, nomber bon, oh ki bon, Esperansa di nos tur. E nomber bon pa kua nos tur ta wordu salbá. Ta bera? Kantika 505. 505. Mi sa den, no, 505, Mi tin mester di orashon pa mi por pasa dor di bida. Pa mi por keda semper fiel, bon, anto Hesus sigui biba den mi kurason. Kantika 505. Nos tur huntu. Mi tin mester di orashon pa mi pasa dor di bida, pa mi por keda semper fiel i bon, i pa Hesus sigui. Mi ke pa bo resa pa mi, mi ke pa bo resa pa mi. Pa salba mi alma perdí i pa bo pidi Dios pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi. Mi tin mester di orashon pa yuda mi den. Pa hiba mi alma na dje. I tene mi den bo poder. Mi ke pa bo resa pa mi, pa salba mi alma perdí. I pa bo pidi Dios pa mi. Mi. Mi ke pa bo resa pa mi. Laga mi tende bo kanta. Mi ke pa bo resa pa mi. Pa mantené mi den e fe. Pa mantené mi den e fe. O sí, pa mi por kana den amor. Pa mi por kana den amor. Wardá pa e grasia di Dios. Wardá pa grasia di Dios. Bo ta resa pa mi, mi ta resa pa bo. Ke pa bo resa pa mi. Pa salba mi alma perdí i pa bo pidi Dios pa mi, mi ke pa bo resa pa mi. Abo ta resa pa mi i ami ta resa pa bo. Ke bo ta bisa? Mi sa den ken mi fe ta, e ta den Cristo, mi gran speransa, e so ta poderoso Pa warda mi te na fin. Kantika 5 djesun. Nos tur huntu. Oh, nunca mi por comprende e gracia di nos Dios, of con e sanger di Señor Jesus A kita mi pika mau. Ma mi sabi, ma mi sabi den ken mi fe ta, e ta den Cristo, mi gran speransa. I eso ta poderoso pa warda mi te na fin. Oh, nunca mi por comprende con mi a haña salbacion, of con e paz y e amor di Dios a drenta den mi cur. Oh, si ma mi sa den ken mi fe ta, sabi den ken mi fe ta, e ta den Cristo, mi gran speransa. I eso ta poderoso pa warda mi te na fin. Oh, nunca mi por comprende pakiko Dios a stima nos, of con Hesus por yena nos cu fe i nos por bira yu di Dios. Cant'e pa mi tende. Mami. Oh, si e ta den Cristo, mi gran speransa. I eso ta poderoso pa warda mi te na fin. Min sa ki ora mi Señor e ta bin pa buska tur ku ta di dje. Si nos lo pasa den e vaye skur òf sea transforma pome. I eso ta poderoso pa warda mi te na fin. Eso ta poderoso pa warda nos te na fin. Nos ultimo kantika pa awenochi ta bira kantika sinku, seis, nuebe. E orashon ku ta bisa, No laga mi dushi Tata, tende mi orashon miéntras na bo mi ta roga, no pasa mi bai. Nos tur cantando. No laga mi dushi Tata, tende mi oracion, mientras na bo mi ta roga, no pasa mi bai. Cristo, Cristo, Tende mi orashon, mientras na bo mi ta roga. den bo grasia. Oh sí, mi ta buska bo. Kura awor tur mi malesa. Anto nos ta bisa, Señor, salba mi, oh Señor. Nos ta sigui kanta bisa, Cristo, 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 tende mi oracion, mientras na bo mi ta roga, ay no pasa bai. Bo ta fuente di consuelo, Mas ku bida e ta, ken lo mi tin na mi lado? Ken mas solo bo? Cristo, Cristo. Mientras na bo mi ta roga, ay no pasa bai. Kantika sinku, seis, nuebe, un orashon kompletu e kantika aki ta bera. E ta bisa ku Señor ta e fuente di konsuelo. E ta kura nos malesa, anto E ta esun ku ta salba nos. Ku Dios bendishoná bo awenochi. Bon nochi, bon nochi. Laga mi purbi un bia mas, bo sa. Bon nochi, bon nochi. Ok, asina si. Nos ta yama bo un bon bini den e kas di Señor awenochi. Nos ta kontentu ku bo presensia i nos ta kontentu ku bo a bini pa honrando Dios ku bo presensia riba bo siman di orashon awenochi. Ya nos a mira kaba ku bo presensia te awenochi, e siman lo bai ta un siman tur tur afó. Ha? Lo bai ta un siman bendishoná sigur sigur. Amen. Ano Edelka? E ta bai ta un siman bendishoná sigur sigur. I p'e ta un siman bendishoná ta dependé di bo sí. Ha? Ta dependé di wi. Bo no bisa t'e bròder ku a duna bon bini su falta. No. Ta dependé di bo ku lo bo bai t'ei henter e siman aki pa risibí tur e bendishonnan ku Dios lo bai tin pa bo. Bo ta kòrda e muhé ku a bisa, Duna mi mi ke, mi ke maske ta e wiri wirinan? Wèl, e siman aki, bini pa bo haña maske ta e wiri wirinan ku ta kai fo'i di púlpito. Anto si bo haña nan, bo ta ser un pan, Richnel. Ha? Anto ta esei, e Palabra di Dios ta representá e pan. Hm? Anto si bo haña tur e wiri wirinan riba un siman, danki Dios, bo ta ser un pan. Pasobra e muhé di, E wiri wirinan, pasobra e sa ku e wiri wirinan mes ta satisfasé mi kurason. Mi ruman, Dios bendishoná bo. Sigui disfrutá di e programa, sigui disfrutá di e alabansa, ku bon Dios lo bendishoná bo segun bo ta bini henter e siman aki den nòmber di Señor. Nos kier a invitá bo ku bo por lanta para, si bo por, pa nos bai den un palabra di orashon. Nos ta resa. Eterno Dios, nos ta alabá Bo, nos ta gradisí Bo santu nòmber awe nochi. Nos ta yama Bo danki p'e dia djawe. Danki pa tur e bendishonnan ku Bo a deramá riba kada un di nos durante e dia djawe. Danki, o Señor Dios, ku Bo a habri oportunidat awe nochi ku nos por bini den Bo presensia pa asina nos por risibí e bendishon ku Bo tin pa nos durante dia djawe. Tata Santu, awe ta inisio di nos siman di orashon i nos ta konfia plenamente ku presensia di bo Spiritu Santu por ta meimei di nos di tal manera nos por tin un siman bendishoná, Tata Santu. Tata Santu, permití ku e siman aki, o Señor Dios, por ta un siman, Tata Santu, ku nos por hala mas i mas serka di bo. I segun nos ta risibí e porcionnan di bo Palabra, o Señor Dios, nos por mira e bendishonnan ku bo a deramá den bo kas, Tata Santu. Bendishoná kada persona ku t'ei awenochi. Laga, o Señor, ku ora nos sali for djaki awenochi, nos por sali ku un konsepto bon ken Kristu ta pa kada un di nos. Sigui bendishoná nos, kuida i protehá nos, ta nos pidimentu i ta nos orashon den dushi nòmber di Kristu Hesus. Bonochi. Efesionan kapítulo seis versíkulo diesocho ta bisa, Ku tur orashon i súplika, pidi tur ora bai den spiritu, i ku esaki na bista sea alerta ku tur perseveransha i súplika pa tur e santunan. Mi ruman, awenochi na e momentu aki nos keda motivá kada ruman di iglesia pa asina nos bidanan por bira bida di orashon. Awor si rumannan ban ku mi den Pedro, den Echonan, kapítulo diesdos, versíkulo sinku ta bisa, Asina Pedro a keda será den prizòn. Ma e iglesia fervientemente tabata hasi orashon na Dios p'e. I riba e mesun anochi ku Herodes tabata kier a tres'é dilanti, Pedro tabata drumí na soño meimei di dos sòldá. Mará ku dos kadena i guardianan dilanti di porta tabata warda e prizon. I mira, diripiente un angel di Señor a presentá, i un lus a iluminá e sèl. I el a stot stot Pedro na su kustia i a lant'é for di soño, bisando, Lanta lié! I e kadenanan a kai for di su mannan. Mi ruman, awenochi nos por mira ku miéntras ku e iglesia tabata fervientemente hasiendo orashon, milager a sosodé. Ta p'esei awenochi nos ke enkurashá kada un presente pa ban hasi di nos bidanan un bida di orashon. Danki. Nos lo bai drenta nos sekshon di orashon. Tur anochi nos lo bai tin un sekshon di orashon ku lo bai ta di diferente forma. Pero pa awenochi e lo bai ta di e siguiente manera. Awor aki nos kada un personalmente lo bai ta pidiendo Dios pero spesifikamente pa su Spiritu Santu. Pa nos por skucha Señor su Spiritu Santu ora ku e ta papia ku nos, pa su Spiritu Santu por guia nos den tur área di nos bidanan. Esaki lo bai ta dos minüt i na momentu ku e dos minüt yega lo mi sera ku un orashon kòrtiku. Mi ke pidi rumannan enkaresidamente si nos por a lanta para pa asina rumannan kada un personalmente pa dos minüt Bai na e orashon pa rumannan mes pidiendo Señor su Spiritu Santu su guiansa. Nos ta kuminsá. Señor Dios, nos kere yama Bo danki pa a skucha kada un di nos, Señor, nos petishon di orashon, Señor Dios, pa ku Bo Spritu Santu. I nos sa, Señor, ku lo Bo kontestá nos. Danki nos ta yama Bo den e poderoso i dushi nòmber di Bo Yu Kristu Hesus. Amen. Tabulan ta para, asina nos ta bay canta e cantica tema aki. E no ta desconoci, nos a cant'e varios bia caba, Haci di mi bida un bida di oracion. Nos tur hunto? Haci di mi bida un bida di oracion, un bida di disciplina, O Señor. Siña mi con pa spera, siña mi con pa spera riba bo, Señor. Siña mi cu pasenshi pa e confiansa di mi fe. Señor, duna mi gracia. Señor duna mi gracia pa acepta bo voluntad, pa acepta bo palabra sin cuestione. Mi kier siña adora bo, mi kier siña adora bo den spiritu y berdad. Señor mi kier stima bo. Señor mi ke sirbi bo, Señor mi ke adora. Den spiritu i bèrdat. Un bia mas, Señor, mi kier stima bo. Señor, mi ke stima bo. Señor, mi ke sirbi bo. Señor, mi ke adorá bo. Den spiritu i bèrdat. O si, den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Último bia, den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Amèn. Nos por sinta. Nos Dios, den su amor, mirando locual cu nos tin mester, El a encarga algun como anciano, algun como lidernan, y El a encarga algun como pastor. Awel, awe nochi, esun cu Dios a encarga como pastor, e pastor di nos iglesianan, lo tin e palabra di bida. Laga nos ricibié cu nos atencion. Famia bon nochi. Kon a bai awe? Ta bisa hopi hende kere awa ta kai pero ta tin un par hende ka rabia pasobra nan ta labando paña yenko. Pero danki na Dios e damnan ta yen. Boso anda ku mi? Si. Nos ta kuminsá ku nos siman di orashon. Mi ke bisa ku e siman di orashon ku e siman aki nos tin rumannan di Fuik huntu ku nos. Bon bini pa laga bosan kas bin na nos kas. Anto ku Dios por sigui bendishoná nos. Mientras nos ta ban come spiritualmente huntu. Ok, e e siman aki nos ta ban papia di algu importante. Yes, esei mi ta warda. Un bon bini na kada unu i ku nos por Biba riba e eksperensianan kaminda Dios tin nos ku un bon eksperensia pa sigui alabá Señor den spiritu i bèrdat. Mas oracion, mas poder. Pa aki dos siman, ya kaba diesnuebe, nos ta bai tin un otro siman di oracion na SDI. Tiende ta bisa misa ta keda será hopi ku tal kada un bia ku nos por uni i fortifiká otro den e fe, ban p'e. Mas oracion, mas poder. Nos hasi oracion kaba, nos a hasi tur kos. Mi ke pasa riba un par di potret, mi ke broma un tiki. E potret aki ta mi so tine, ok? Anto mi ta kere bo sa tin mas hende ke potret aki, anto mi tin patent riba e potret. Lo bo no haña e dos hendenan aki huntu fácil. Bo ta ku mi? Pa saka nan potret di kashei asina. Nos, manera mi ta bisa tur bia ku mi subi pa prediká aki na Montaña, nos ta ban promové sinkuenta aña Iglesia Montaña. Bon? Anto biba ku mi, tin pasenshi ku mi pa nos bai e. Ban p'e próksimo. Esaki ta e reinanan di e iglesia aki. Caminda cu nos a pasa dushi djadumingu caminda nos a duna balor y honor na hende grandinan danki na departamento di Ministerio di Hende Muhe. Ban p'e proximo. Anto esaki ta e reinanan di Iglesia di Fuik. Un swinda still going strong. Swinda e dianan aki swinda celebra ochenta aña. Si, swinda celebra ochenta aña. Anto. Ta nos baluartenan. Ban sigui. Nos ta yega na loke nos a bin hasi, establesiendo un atmósfera di konfiansa pa dramamentu di Spiritu Santu. Mi ke bisa ku e tèks di Beibel di awenochi e ta einan. Nos san pa ban ku mi huntu? Ta posibel? Wak e pa mi anto nos ta ban sosegá. Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu baha riba boso, i boso lo ta mi testigu na Herusalèm, den henter Hudea, Samaria, sí, te na e fin di mundu. Anto mi ta agregá aserka te na fuik ku na montaña. Seru Grandi tambe, kaminda Abby ta biba. Anto e oracion ta algu, ta e yabi di shelu. Di akuerdo? Ban p'e próksimo. Dikon un oracion di intercesion? Awendia nos tin tantu violencia, tantu hobennan bou di influencianan straño, hobennan cu ta wordu tene como no rehen pero como bandido. Anto ora nos sigui. Bo ta haña ku na Merka nan a traha henter un relato kon pa stòp krímen, pero krímen no ta stòp. Ta resultá ku miéntras nos no pone Dios den nos oracionnan pa nos muchanan, E oracion intercedor ei lo no tin balor. E intercedor ta manera cos cu bo ta yega na un cruzada, anto na e cruzada ei bo ta bula pasa pa auto no trapa esun cu no a wak caya. Mi por splik'el den manera simpel asina. Boso ta mira un krusada, tòg? Anto, aunke tin vooran òf no vooran, a sali un hende pa krusa kaya, e no a mira outo. Abo a pasa su di pasa dilanti dje outo pa skapa esun ku ta krusa kaya. Esun ku ta krusa kaya, nos ta ku e manera e hóben desobediente, e hóben ku. No hende no por kuné, e mayor ku tin problema relacional ku otro, e mayor ku tin problema ku e bisiña, anto e oracion intercedor ta di bula dilanti pa Spiritu Santu obra den nan bida. Hallo? E tipo di oracionnan ei nos tin mester pa. Un hende cuida e otro mientras Cristo Hesus ta bin. Awor tin bia e cos por ta dificil, manera un video cu m'a mira e siman aki, con dos mucha ta cue otro cu sla den klas, cu meneer presente. Lo ta ei? Nan ta mustra un pida kaminda kabei a keda den man di e otro. Sí. Muchanan ku mayornan no por ku nan ta manda nan skol pa maestro dil ku nan. Antes ku no ta muchu leu, mi a hasi koi na skol. Bo ta hezi? Anto ora mi bai skol, ora mi haña e skorsing, e strafwerk, tur eseinan ta resulta ku ami ta den problema na kas i na skol. Mi ta kòrda e kouchanan. Nan ta yama nan kouche pasobra Mene Mercalina tabata kana ku un palu. Anto si bo trata di kita bo man, E ta, e mes ta bisa bo, bo kita bo man, e ta bira dos. Awendia, meneer ku jefrou mishi ku mucha, nan ta den problema. Ta p'esei mundu ta asina aki. Humanamente ya nos no por mas. Solamente oracionnan intercedor por yuda scapa algun. Aló? Dios yuda nos. Ban p'e próximo. Pero, pa e proteccion, binticuater siete nos mester ta den oracion pa nos muchanan. Pero binticuater siete tin un angel ta warda e mucha ora e ta drumi, ta warda e grandi ora e ta drumi, ta warda asta e mucha ora e ta hunga. Pero, pa e angel ei ta presente, e angel mester tabata for di na kas, komo kustumber. Si e angel tabata na kas for di kustumber, ora e mucha yega skol, un ta asuntu di ban fula pòls òf ban bringa, ta asuntu di ban resa. Dios yuda nos. Ta p'esei, e próksimo tene kuenta ku apesar ku e tempu ta difísil, apesar ku e kosnan ta bai malu, apesar ku famianan tin desakuerdo, apesar ku e mucha ta desobedesido, ke tu bai sigui pone bo hende, bo partner, Bo mucha, bo bisiña, bo famia na man di Cristo Hesus. E no ta fácil mientras, laga nos bisa, un di e partnernan a perde trabou. Parse ke sèn ku tabata shen florin a bira sinkuenta. Apesar di tur e difikultat finansiero tambe, Tene kuenta, nos tin un lucha pa lucha p'e, ku ta bida eterno. E kosnan, bo bisa, Pastor, bo ta papia dushi. E kosnan realidat ta, mi tin un par di resibu pa paga aki. Pone kos ei tambe den man di Kristu Hesus. Anto awendia, Cristo Hesus cu a promete masha dia di ta bin pronto, awo si e ta seca. Anto, no duda! Si mi ke disa si un ehempel simpel di Corsou akinan mes. Rumannan sa cu nivel di awa ta subi, toch? Bijbel a bisa cu islanan ta bay for di mapa, toch? Pa promé bia aki na Kòrsou m'a mira e awa na Waaigat yena, yena pasa over. Mi sa ku Marilyn ta pasa djei, bo a mir'é? Ok, awoki mi ta kere awa no a kai mas, el a baha. Tene kuenta no ku ainda tin un klòmpi di ijs. Un seru di ijs pa kai, anto nan ta bisa si esei kai, nivel di awa ta subi mundialmente. Mi n'ke spanta bo, pero mi ke bisa bo si, e Hesus ka bisa ke ta bin, awor si e ta seka. Si kalke kos den bo bida, den bo kas, chinchan kos ta bira un problema, tene kuenta, resa pa otro. Es mas, mi ke bisa, praktiká esaki, Hasi orashon duru pa bo kasá tende ku bo ta resa p'e. Hasi orashon duru pa bo yu tende ku bo ta hasi orashon p'e. Nos ta ei? Hinka rudia komo un kustumber den bo kas. Biba pa Kristu Hesus, no p'e bisiña. pa Cristo Hesus. Na final, e salbacion ta keda individual, pero no ta dushi pa mi so bai anto mi casá keda. Interesante ta pa nos bai como famia. Bai unda? Unda nos ta bai? Bo tin sigur? Tene cuenta no, e cosnan cu ta pasa, diabel tambe ke dividi nos pa e por reina. Anto e ta pasa na trabou, e ta pasa na cas, e ta pasa den gobierno, e ta pasa tur caminda, pero no lag'é pasa den bo bida. Fura bo mes ke Santu Spiritu. Ta p'esei nos ta awe. Ban p'e próximo. Oracion inter di intercesion ta bisa cu e ministerio di oracion di intercesion, scucha, Representá dor di tur esnan ku ta disponibel, nada obligá, tende? Ku ta disponibel pa ta un instrument den mannan di Dios. Anto ora nos tin un gran desafio. Sa kua ta e desafio? Pa nos siña i siña otro prepará pa Cristo Hesus su binida. E ta bisa kinan. No ta pa intercedé pa un miyon di hende interesá den estudio di Bijbel. Hopi bia nos ta haci oracion pa hendenan na Africa, nos ta haci oracion pa guera na Ucrania, nos ta haci oracion pa hende, ta bon reza pa hendenan leu. No lubida di reza pa bo mes. No lubida haci oracion pa bo cas. No lubida di pone bo kas na pia di Kristu Hesus. Si no tambe, kiko mi tin ku hasi? Prepará pa siña nan. Ken ta nan? Ken ta nan? Miéntras nos ta biba pa Cristo Hesus, e nannan ta e famia rondó di mi. Bo ta ei? No pretendé ku bo sa mas ke otro. Na porta di shelu no, no tin kuente Pastor Anchi ni Ansiano Elbert. Nos tur ta ruman. Na porta di shelu no tin título. Ta p'esei, humildemente pone bo peticionnan pa Cristo Hesus haci e milager, no cu abo ke, sino loke Dios ke. Tin bia nos ta tira un cos akinan, anto nos ta bisa, Señor, ami ke tal y tal cos. Lubida. Ponele, Señor, ku bo boluntat sosodé. Òf no tir'é. Bon, ban p'e próksimo. E orashon di intersesion di intersesion ta, Hopi tin disposishon, dedikashon i perseveransia komo intersedor. Sinembargo, ban ku mi, nan tin miedu ku kiko? Ku nan no por siña e palabra di Dios na esnan ku no konosé. Esei ta nos problema. Dikon? Mi ta bai dan loke mi sa. Kaminda ora bo tin ku atendé ku Beibel i ku Dios, bo tin ku bai loke Dios instruí bo. Anto si Dios a instruí bo, ta pasobra promé ku mi yega ser na e kas òf promé ku mi a yega serka un persona, serka un amigu, ami tin un bon relacion ku mi Dios kaba. Anto e bon relacion ei, un ta hende tin cu bisa mi, Ban haci oracion awo, hinca rudia awo, anto awo ban canta. No! Mas mihor relacion mi tin cu mi Dios, no? Ki ta pasa? Automaticamente esei ta bay den mi bida. Anto bo sa, rumannan, mi ke bisa un kos, bida no ta fásil, niun tiki. Bo ta kabi resolvé un problema aki, un otro ta sali. Ta manera esun ku mi a mira ta tira e pleister na muraya asina aki, anto ora e tir'é na muraya asina aki, te ke bai kue un otro kuchara, esun ta kai. E tin ku tir'é atrobe. Anto mi ta kòrda mi tio a siña mi, pa e koi no kai bèk, bo tin ku mua e muraya. E ta bon, Angie? E koi ta, e ta zona? Ablief? No papa, te, te. Anto bo ta tir'é, anto e ta para. Anto e tin ku para, anto pa bo sepi'é. Así e palabra ta? Pa bo sepi'é. Sepiá. Ok, bon. Ok. Mi sa muchu dje ko'i. Pero segun bo ta sepi'é, ki bo ta hasi? Tin un par di sa, sa, un par di samen ku ta pèrdè, tòg? Sí òf nò? Pero segun e ta perde asina ki bai laira, anto tin un par ta kai ebou. Bo ta laga esun ku ta kai ebou perdi? Bo ta kue. Bo ta traha kos di nobo kuné. Señor ta hiba bo n'e forma aki. Mientras Señor ta sepia bo, ah, tin un par di fou ta kai na kaminda. Tin un par di bendishon tambe ta kai. Mira, hinka tur kos den man di Dios, i lo bo tin ganashi. Miéntras ami ku bo ta biba pa Kristu Hesus, no wak kai bisiña, wak shelu. Pasobra ora bo pensa ku bo kosnan ta malu, tin mas malu ku bo. Gradisí Dios pa loke bo ta. Gradisí Dios pa e famia ku bo tin. Di bia, gradisí Dios pa e hòmber ku bo tin, òf e muhé ku bo tin, òf e yu ku bo tin. Anto ban stòp di reklamá, anto biba pa e grasia di Dios. Ki ta bisa nan? E dedikashon, perseveransia komo intersesor, sinembargo, nan tin miedu di kompartí e mensahe. A hasi e invitashon i desafio ei, esei t'ei, No laga nos desanimá. Tin hopi hende ku set pa konosé e Beibel. I nos t'ei pa yuda kada un. Òf no? Ban p'e próksimo. Tene kuenta, si mi sali pa bai, mi no ta mi so. Dios a permití, primintí di manda kiko? Anto ban duna balor na e spiritu santu. Pa kompañá nos, pa siña nos, pa yuda nos vense nos miedu. I riba tur kos, traha riba kurason di e persona ku ta sinsero pa spierta nan interes den siña e Palabra di Dios. Mi a. Bishita un hende na hospital. Anto ora mi a kabi lesa e Bijbel, prome ku mi hasi orashon, e di ku mi, Pero tio, dikon tio mes no ta kansa di lesa e mesun tèkstnan? Bo ta ei? Bo sa ku mas e mundu ta bringa Pa yega na final, bo ta bai haña hendenan kasi ateo, kasi ku nan no ta kere mas den Beibel. Dikon? Tin tantu religion, tin tantu tèkstnan di Beibel ku ta wòrdu lesá mesun kos. Tur dia kasi hendenan ta lesa. Señor ta mi wardadó, lo mi no tin falta di nada. Outo ta dal nan tòg. Outo ta dal ku nan tòg. Nan kas ta kima tòg. Nan matrimonio ta na peliger tòg. Ta no unda e problema ta. E problema no ta den e tèks di Beibel, e problema ta loke mi ta kere ku mi Dios por hasi pa mi. Awor, en bèrdat, nos ta lesa hopi tèks mesun kos. Pero na mi bisa bo, kada un bia ku bo lesa e tèks, si bo ta un hende spiritual den bo sapatu òf for di bo sapatu, dependé unda bo ta pará, esei ta kai no pa pastor, no pa e iglesia ku bo ta bai, sino pa bo relashon personal. Kier men, promé ku e kos ei pasa bo, promé ku ningun problema pasa bo, ningun difikultat, promé ku e solo sali, promé ku di dia habri, mi ke rekomendá bo, buska bo Dios pa bo mes. Aki mi ta bisa bo, ban hasi oracion den famia, p'e famia keda huntu cu tal, esey ta un otro capitulo. Pero e prome prome capitulo ta, ora bo lanta mainta, ba habri wowo, ey, gradici bo Dios, tende? Tin hopi cu no por a lanta, of hopi cu no a lanta. Awe mi ke kurashá bo. Nos bida, e Spiritu Santu t'ei pa protehá nos. Hasi uso di dje. Den bo oracion, Señor, mi ke pidi bo pa e Spiritu Santu den mi bida. Señor, yuda mi biba di acuerdo bo boluntad. Señor, controla mi palabranan. Bo sa cu tin bia na palabra nos ta corta otro, no? Want'ey cu mi. Want'ey, want'ey. Na palabra nos ta corta otro, no chiki chiki, pero mochi. Nos ta dale na mochi. Chiki chiki e ta bira manera, pero na mochi nos ta hacié bon. Tur dia den noticia. Unda nos ta bai? Unda nos voto matrimonial ta? Unda nos celebracion di cumpleaños ta? Unda nos celebracion di topa otro pa prome biata ta? Unda nos celebracion cu e mucha cu a gradua ey ta? Anto e mucha cu a gradua, mi ta haci un ehempel di mi mes, tin bia nan tin e tendencia di lubida. Ki sakrifisio a hasi pa nan ta einan? Alo, bo ta ei? Hinter bo bida ta un sakrifisio. Anto miéntras e sakrifisio ei ta bai sali na di akuerdo bo boluntat òf no di akuerdo bo boluntat, rekonosé ku sin Dios bo no ta aki. Bo ta ei? Rekonosé ku sin Dios bo no ta aki. Un tiki awa kai, e awa no kai masha. El a basha muraya abou, el a basha pal abou, el a el a yena kas di hende. Ah? Bo ta ei ke ta bai? No ta koe gradisí Dios? Pone Dios den bo bida. Gradisí Dios p'e tiki òf e hopi ku bo tin. Anto, mi ta bin bèk akinan. E ta pa yuda nos vense nos miedu i riba tur kos traha riba e kurason di e persona ku ta sinsero pa spièrta nan interes den siña e Palabra di Dios. Próksimo. Ta p'esei nos mester ta dispuesto i obedesido. Solamente nos mester ta dispuesto di sigui e mandato di e Maestro ku ta bisa, Bai anto i hasi. Hende den tur nacion mi disipel. Bautisa nan den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu, i siña nan cumpli cu tur loke mi a manda boso. Ke ta termina bisando, I sa cu mi ta cu boso djadumingu so, tur dia, te na fin di mundu. Awor tin bia problemanan ta kue den kas asina aki, anto te na e ta kon nan ta dje kayente ei ke keita lo kuminsá fluit. Bo sa ora e kos ta kayente asina aki e klei e keita ta fluit, anto ora tin bia e keita ta fluit na palabra malu. Oh? Tin bia e keita ta mand'é un kaminda. Anto tin bia e keita ta fluit ku e mucha, Mi ta bisa bo, mi ta bula bo kabes. Anto tin bia nos ta papia ku nan straño ku e muchanan, no? Ku e mucha ta haña miedu, e no ta bini nunka mas. Nan ta bisa ta p'esei e muchanan ta bai bai pèrdè, despues nan polis ta pone nan nan kon den korant pasobra menasa a kai. Mientras e promé ke ketel ei fluit, fluister abo ku bo Dios. Promé ke ketel ei fluit, papia ku e Señor ku tin bosnan huntu den bou di un dak. Problema semper tin. Sí? Pero mi ke bisa bo, Dios tin bista pa tur hogar. Bo no ta kere? Kiko e Salmo 23 ta bisa? Señor ta mi wardadó. Tin un kantika. Wak e ta bisa aki. O pa kamna mas serka bo. Skucha, den kalmo, den kalmo selestial. Skucha, un lus Ta lombra mi dilant guiam do na Hesus. Skucha esaki awor, Bini Spiritu Santu, bini Spiritu Santu bin. O dushi mensahero. Skucha esaki. Mi ta odia tur mi pika ku a pone bo bai. Ki dushi ora mi ta tin memorianan sin fin. Scucha cu mundo no por yena. Nan termina e cuater. Ki idolo cu mi por tin, no importa ki e ta. Scucha esaki. Yuda mi pa ranke fo'i trono i adora boso. Gloria na Dios. Den e kantika aki tin kuater kos pa hasi. Mi tin ku buska e Spiritu Santu den mi bida. Mi tin ku odia piká. Mi tin ku tin e laga Kristu Hesus yena e bashí pa mi. Anto si mi por tin un ídolo, por ta mi ta. mi tin un ídolo komo mi kas, mi outo, mi trabou komo ídolo, òf kisas asta mi kasá komo ídolo, Señor yuda mi rank'é pa mi por adorá Bo so. Importante ta, niun hende no por stroba mi di sigui mi Dios, pasobra ta mi Dios ta duna mi bida, ta mi Dios ta duna mi salud. Mi por tin e sènan di mundu, pero un simpel fèrkout ta pone mi keda sin bai trabou. Un simpel alergia ta pone mi keda sin bai trabou. No ta motibu pa gradisí bo Dios pa loke bo ta awe. Ta p'esei. Ban p'e próksimo. Den mi bida di obedesé i ta dispuesto. Yes! El a manda e Spiritu Santu pa guia mi. Nos ei? Ora Hesus a bin a bai bèk serka su Tata despues di a nanse, biba, muri i resusitá meimei di nos, el a manda kiko? E Spiritu Santu, e di tres persona di Trinidat, pa hasi kiko? Pa ta ku su pueblo, pa guia nan den e bèrdat segun loke Juan dieseis diestres ta bisa, Ma ora e Spiritu di bèrdat bini, e lo guia boso na e bèrdat kompletu, i kiko? I konta boso tokante kos ku ta bai pasa. E kosnan ku ta bai pasa, nan a kuminsá pasa. E yunan desobedesido, e ta pasando. E famia kibrá, e ta pasando. Solamente Kristu Hesus por skapa nos di tur esakinan. E Spiritu Santu den mi bida por evitá, no invitá, por evitá tur e kosnan malu ku ta pasa rondó di nos, e Spiritu Santu ta fura nos. Pasobra papiando di Spiritu Santu, bibando e Spiritu Santu, ban be próksimo. Wak e ta bisa. Pasobra loke e bisa no ta sali di su mes, ma e ta papia di tur loke e tende. Ku manifestacion públiko di Hesus komo nos Salbador, nos ta risibí for di ken? For di Dios e precioso don di su Spiritu Santu, kual ta un kompaño mas ku spesial. Ban p'e próksimo. E ròl ei e ora ta di e Spiritu Santu, e funshon, e CV di e Spiritu Santu, e papel ku e Spiritu Santu ta kompletá den nos bida ta pasobra ku e ta kompletu i su frutanan ta esnan mas nobel, amor, Goso, ban ku mi, pas, pasenshi, amabilidat, bondat, fieldat, humildat, dominio propio. Warda nan. Si e hende ku tin e spiritu santu tin e kosnan aki, bo ta kere tin problema den kas? Ami ta bisa den mi kas tur ora. Ami ku mi spil no por pleita. Mi por para den spil pleita, nan ta yama restor pa mi. Mester tin un otro hende pa pleita, pero bo sa ta kiko ta dushi? Ora nos dos tin e amor, ora nos dos tin e goso, por ta e goso no ta tur dia, pero e amor ta resaltá. Ora nos dos tin e pas, por ta e pas no ta tur dia, pero e amor ta resaltá. Ora nos dos tin e pasenshi, E pasenshi por ta un dia nos ta falta pasenshi ku otro, pero e amor ta resaltá. Ora nos dos tin amabilidat, bondat, fieldat, humilde, un kos importante, dominio propio. Si e amor di Cristo Hesus ta resaltá, gloria na Dios. Nos ta un ehèmpel pa nos mes i pa e bisiñanan. Tin bia bo ta kere ku e bisiñanan ta tende nos. Mia e bisiñanan nan ta nan ta nan tin mai ba radio ku televishon pa nan tende bon kon bosan ta zundra. E Spiritu Santu den nos bida por tin zundramentu, pero ora solo baha, ki ta pasa? Tur kos ta nobo. Mester por drecha i kuminsá di nobo, pasobra ora mi drumi, Ta un morto e ta. Mi por lanta i mi keda sin lanta. Kier men, ora mi drumi, mi tin ku drumi ku e plan pa yega shelu. Dios yuda nos. E palabra konsoladó, por ehèmpel, usá dor di Hesus pa deskribí e ta bini for di e palabra griego parakletos. Anto e parakletos ei Cual ta literalmente ta nifica esun cu ta yama pa yuda. Alo? Ami cu bo mi ta yama pa yuda e pueblo eyfo. Mi por biba mane nan. Mi hogar no por ta mane nan. Mi palabranan ku mi ta saka no por ta manera nan. Dikon? Señor a pone mi riba kara i tera na un religion, guiando dor di Beibel, pa mi por ta yamá pa yuda. Aló? Ban be próksimo. Ta p'esei, e palabra parakletos, yamá pa yuda, ta un palabra ku ta nifiká konsoladó, fortalesedó, ayudante, konsehero, defensor, intersesor, aliado i amigu di Kristu Hesus. Bo ta ei? Anto nos ta, nan ta bisa een waarschuwde part tel voor twee. Bo a bisa part. Den e sentido ei, e Spiritu Santu no ta kompañá nos apenas manera un ku ta mandá for di sielu ku tur e atributonan ei, sino di kiko? Di e mesun manera e Spiritu Santu ta bin yuda nos den nos debilidatnan, pasobra nos no sa kiko ta e kosnan ku nos mester resa p'e manera debe ser. Mi tin debilidat, nos tin debilidat, tur hende tin debilidat. Pero den e debilidatnan ei, Señor ta bisa nos, Ban pa e Spiritu Santu. Ban pa e próksimo. Ta p'esei. El a pega? Yes! Parti di e mishon di e Spiritu Santu ta, pero e Spiritu Santu mes ta intersedé pa nos ku suspiro. Ku palabra no ta ekspresá. Parti di e mision ta pa yuda nos den nos esfuerso pa papia ku Dios. Gloria na Dios. Ban pa e próksimo. E tempu a bai. E trabou e ora ei ta, mi mester ta dispuesto pa bai i hiba e palabra den henter mundu. Konfia den e presensia di e Parakletos Pa yuda nos den tur nos debilidatnan, ta keda na tres na nos pa tuma tres aktitut. Un di aktitutnan, pa nos por tin fe profundo den Dios, pa nos por hala mas serka Dios i pa nos skucha e stèm di e Spiritu Santu. Dios yuda nos. Ban p'e próksimo pa nos terminá. Ban p'e próksimo. Ok, pa skucha e stèm di e Spiritu Santu, segun nos tin fe, nos ta hala serka Dios dor di kiko? Dor di oracion, nos ta konosé dor di Su Palabra i bira algu normal pa tende Su stèm suave. Próksimo. Ta p'esei, skucha na e stèm semper mester ta den armonia ku su palabra. Bo por tende stèm, pero si no ta armonia di e palabra, kuidou ku e stèm ei. Sinembargo, Si tabata tin miedu, insiguridat tokante e bèrdat di e stèm aki, nos tin ku kòrda ku esaki lo ta semper den armonia di Dios su Palabra, kual ta un bon rason pa nos dediká nos mes tur dia na dje ku interes i atenshon profundo. Ademas, e stèm suave aki ta manda nos den e kaminda korekto, e ta konvensé di piká, e ta pordoná nos i e ta enkurashá nos i e i e ta berdadero. Tene kuenta ku esaki, pa nos por tin un fe profundo den Dios. E tres aktitutnan aki no laga nan for di bo bida. Tur dia hala mas serka Dios. Ban hasi oracion p'e deramamentu di e Spiritu Santu. Proximo. Ban roga, i e siman, henter e siman aki nos ta bay hasi esey, ban roga na e Tata di mes, e mesun forma cu Jesus a haciele pa e Spiritu Santu ta presente den nos bida. Anto esei ta kuminsá ku nos. Promé ku nos kompartié na otro, e tin ku kuminsá ku nos. Busk'é ku henter nos kurason. Den e promé oranan di dia, manera m'a bisa, biba un bida di gradisí, manera bo lanta mainta, dor di oracion personal i den e Palabra di Dios. Purba identifiká e ròl di konsoladó fortalesedó, yudadó, konsehero, defensor, intersesor, aliado i amigu, tantu den abo su bida komo den bida di esun ku bo ta biba kuné. Gloria na Dios. Pa e próksimo, Kristu Hesus ta bini pronto. Konosé e ròl di bo Dios den bo bida. Konosé e ròl di e Spiritu Santu den bo bida. I ku mañan anochi, ora nos regresá na e lugar aki, bo por sinti un kambio, bo por sinti un adelanto, pasobra awe nochi, mañan mainta, ku Dios su poder, nos a dediká nos bida na Kristu Hesus. Ku Dios bendishoná nos. Nochi rumannan, bon siman. Despues di hopi contratiempo mi tei tog. Señor Dios ta bon. Dios a m'a yega kinanan eigenlijk sin por canta. Nos a ta tin un situacion cu mi no por canta. Pero Dios a permiti un di su angelnan Atendé tur e asuntu pa tòg mi por deleitá rumannan ku e kansion ku mi ta bai kanta. Mi ta spera den nòmber di Hesus ku e kansion aki no ta ami ta kant'é, pero angelnan ta kant'é pa boso deleite i ke por yega na kada un di boso su kurason. Bon. Mi tin tata pa wardador, min tin falta di nada awor. Bo palabra Ta alimento pa nos kurason. Bo ta e lus, Señor, di salbashon. Den kunuku yen di yerba bèrdè. Bo. ta pone mi sosegá sin pèrdè. Pa mi bolbe haña forsa i sinti no di sinti miedu. Bo ta hiba mi te n'un fuenti awa fresku. Maske mi pasa den un hanchi skur na pia, mi no tin miedu ku ni luna no ta bria. Bo presensia ta mi amparo. E t'un guia, un kompaño, bo ta un lampi pa mi pia, o Señor. Mi tin Tata pa wardador, mi tin falta di nada awor. Bo palabra ta alimento pa nos kurason. Bo ta e lus, Señor, di salbashon. M'a subi seru haltu pia bou ta kana. Topando ku infrounan tur ta sinta mira. Pero tog ta tin un kaminda i t'e karnenan ku baguia a lastra kurpa tra kaminda ke tu bai. Ba kurasha mi den tur ansha di mi bida. Tene mi man duna mi pas i karisia mi. Bo presensia ta mi amparo, e ta un guia, un kompaño, i ta p'esei mi no tin miedu, o Señor. Mi tin Tata pa wardador, mi tin falta di nada awor. Bo palabra ta alimento pa nos kurason. Bo ta e lus, Señor, di salbashon. I pero tog ta tin un kaminda i t'e karnenan ku baguia a lastra kurpa tra kaminda ke tu bai. Mi tin Tata pa wardador. Amen. Agradeci nos ruman Lisette pa e especial trece pa honra y gloria di Dios, anto pa e deleite spiritual pa di cada un di nos awenochi. Nos ta ban lanta para na e momentonan aki, nos ta ban termina cu nos, no, nos ta ban canta nos himno tema, nos ta termina ainda, nos ta ban canta nos himno tema, Haci di mi bida un bida di oracion. Laga nos lanta para. Nos tur cantando. Haci di mi bida un bida di oracion. Un bida di disiplina, oh Señor. Siña mi kon pa spera, siña mi kon pa spera riba bo, Señor. Siña mi ku pasenshi pa e konfiansa di mi fe. Señor duna mi grasia. Señor duna mi grasia pa acepta bo boluntad. Aceptá bo palabra sin cuestion'é. Mi kier siña adorá bo den spiritu i bèrdat. Señor mi kier stima bo, Señor mi kier sirbi bo. Señor mi ke adora bo den spiritu i berdad. Señor mi kier stima bo, Señor mi ke stima bo, Señor mi kier sirbi bo. Señor mi ke adora bo den spiritu i berdad. O si, den spiritu i berdad, den spiritu i berdad. Ultimo bia, den spiritu i berdad, den spiritu i Bèrdat. Amen. Nos por sinta? Na e momentunan aki nos ta bai den e sekshon di testimonio. Anto promé ku mi puntra pa testimonio mi mes ta bai konta un testimonio. Semper mi tabata tende ku nos mester tin un bida di orashon, un bida di orashon. Anto m'a kuminsá puntra Dios, Señor, mi tambe ke tin un bida di orashon. Mi ke tin un bida di orashon, Señor. Anto mi sa puntra otro hendenan ku tin esperensia kaba ku tin años den iglesia, kon pa tin un bida di orashon? Kon pa tin un bida di orashon? Anto bo ta tende diferente. Nan ta nabo diferente formanan ku nan ta praktiká e bida di orashon. Anto segun tempu ta bai, lesando bukinan, lesando bo Palabra di Dios den e Beibel, Señor ta mustra nos kon pa tin un bida di orashon. Anto asina m'a enkontrá kon pa tin un bida di orashon. Anto Señor a mustra mi pa tin un bida di oracion ta bibando comunicando cu Dios henter dia. No cu henter dia bo ta pasa na bo rudia, pero cu henter dia bo tin e tur cos cu bo ta haci, mi ta papia cu Dios e mi ta puntra cu Dios, mi ta canta cu Dios, mi ta bisa Dios contesta, mi tin mester contesta di mi peticionnan cu mi tin mester. Anto nunka, nunka Dios no ta laga mi na kaya. Ora mi ta papia ku Dios, ora mi ta pidi Dios algu, ora mi ta puntra Dios, Mustra mi, Señor, mi mester sa e koi awor aki, Señor ta mustra mi. Anto segun añasnan ta bai, mi bida a bira un bida di orashon. Un bida kompletamente ku mi ta biba di for di meinta Te anochi, asta ora mi lanta mardugá, mi ta papia ku Señor. Mi ta puntra Señor, Mustra mi bo kaminda, mustra mi bo palabra, mustra mi kiko mi tin ku hasi. Mi ta hopi gradisido na Dios ku mi ta sinti ku mi ta logra di tin un bida di orashon i kada dia mi ta bisa Señor, Señor, yuda mi pa mi bida keda semper un bida di orashon Te ora ku bo bini. Ta hopi gradisido na Dios pa esei. Tin otro ruman ku ke kompartí un testimonio awenochi? Nos a tin ruman Roy ku a bisa mi e tin un testimonio. Mi kere pidi el e kere por a pasa dilanti ku e por a kompartí su testimonio. Bon nochi rumannan. Dios ta bon no. Cuando mi ta bin conta aki ta un cos cu a pasa un luna mas o menos pasa nan. Ora cu bo haci oracion no ta dushi ta pa cu bo haña contesta un be. Por ke mene no por dura hopi, esei no un algo masha dushi mes. Anto ta asina aki ku riba un djarason, djarason riba un djaweps, mi ruman muhé a pidi mi mi hasi un trabou p'e. Anto mi a. bis'é wèl ta bon, pero e trabou ta un trabou masha masha fofelu mes. Mi sa e trabou m'a kalkul'é ke por dura mi mas o ménos un dia pa un dia i mitar asina pa mi hasi el'e. Si si tin muchu kos kòrtiku chikitu pa mi kòrta kada ratu pa zag, hopi kos di skruf ke ku nan anto mi di ku nan wèl mi ta hasi el'e tòg pa bo numa. So ta trabou di kashi ke ku nan so normal mi ta mèsla pero ta un trabou di karpinté ta mi por hasié si mas o ménos pero no ku mi ta un karpinté profeshonal. A sosodé ku mi a keda pensa anochi ora mi ta drumi riba kama kon mi ta hasi e trabou aki. Mi a pensa masha hopi táktika mes pa mi usa. Te mi a pega soño sin por bin kla. Mi a drumi, mi a spièrta banda di kuarto pa seis, sinku di mainta, mi a bai den orashon. Pidi Señor pa yuda mi ku e trabou aki pa mi trael e kabel. Ya e trabou no ta dura mi dos dia. Ta tabata un djabièrnè mainta e ora ei. Pa mitar di nuebe nan mi a kuminsá ku e trabou. Pero na final mi ta bisa mi rumannan ta kiko mi a pidi Señor si. Mi a kuminsá traha tras aki. E trabou ta bai masha fásil mes, pero mi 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 ta notando nada straño. Banda mitar di una i mi a bin kome, mitar di dos mi a kuminsá bèk. Kuminsá traha asina aki. Mitar di sinku tardi. Ma ku e pida palo asin pa mi bin kòrta, e ora mi a nota, mi di bon ta kla mi ta hasi aki, ku mi e trabou no a pega mi niun momentu, ni un ora so mi no haña niun difikultat den e trabou. Mi a keda mi a haña kos nunka algu masha masha straño mes. Mi a keda pensa, mi a yama mi ruman, mi di kuné mi ta kla aki, e di ku mi bo kaba masha lihe mes. Mi a pensa ku sigur bo ta hasi trabou den un dia, pa un dia mi tarda ei. Pasobra mi a traha di mitar di nuebe pa mitar di uno ta kuater ora, despues mitar di dos pa kuarto pa sinku, un dos ora i mei mas o menos. Enton un dia kompleto tòg. Ta un trabou ku mi a pensa ku mi ta kaba por lo menos laga bisa un dia i mitar. A sosodé e ora ei, mi di ku mi, bon, mi di ku nan wèl wak e trabou ku tur kos a keda bon. Nan wak, nan di ku mi e trabou ta zuiver zuiver. Despues, mi mes a keda duda, mi di, Bon, e kos aki ta straño, kon mi por a kaba e trabou asina? Mi a keda pensa. Despues mi a kuminsá ruim op mi armentnan, mi a kuminsá bari, blo pensa ke tu bai pensa. Despues bendal mi sinti manera algu a pasa den mi mente, no? Bisa mi, Bon, bon pidi Señor pa yuda bo. Ruman, e ora mi a bin kòrda ku mainta ora mi ta hasi orashon kuarta pa seis sinku, mi a pidi Señor, mi a pidi Cristo, mi di kuné no, yuda mi pa ora mi ta hasiendo e trabou no, pa kada un midí ku mi midi, di manera ta bo mes ta pone bo man na mi man pa hasiel pa mi. Kada un klabu ku mi klaba, kiko ku mi hasi, ta abo ta hasiel pa mi. Wèl, e ora mi a bin bei ta dikon mi a kaba e trabou dje trempai, dje lei, ta Cristo a hasiel pa mi. Amen. Amen amen tur kos ku nos pidi Señor Señor ta kontesta na su yunan mi kier pidi un testimonio mas ku tin un persona ku tin un testimonio mas ku ke komparti ku nos awe nochi ki Señor a hasi pa bo si ruman Odel bo ke bini usa mic. Sí, bonochi. Mi no tin un testimonio precies loke a pasa ku mi, pero djaweps siman pasá mi a sali kas, anto hopi awaseru ta kai. Anto mi ta para na bòrchi ku e paraplu anto mi bisa, Señor, yuda mi pasobra mi ta para den awa, mi no ta mira niun bus ta bin. Despues mi a kuminsá hasi orashon, anto ora mi a kaba e orashon mi di, Señor, Manda un bus pa mi bai. Asina m'a kabi habri mi boka, mi ruman, mira un bus ta bin. Ora e bus a bini, e bus tabata bashí, no tatin niun hende den bus, mi so ku e shofèr. M'a disidí ora ei, mi no sa ke pasá, pero m'a kuminsá prediká e shofèr e sermon ku nos haña di Bròder Patrick, kaminda el a bisa ku nos ta, e Spiritu Santu ta den meimei di e problema. Ora mi tabata prediká e e shofèr di bùs ei, m'a dun'é mi sèn pa e tuma pa e sèn. E di ku mi, Tuma bo sèn bèk i sigui prediká mi. M'a keda, mi di, Okey. M'a sigui prediká, prediká, prediká. Pero ki ta pasa? Nos ta yegando Saliña, anto e bùs ta bashí. Bo mi di, Señor, e meneer mester su pan di kada dia, mi ta papia, pero, Señor, si bo pone yena e bus, Anto e ora ei mi ta sinti manera, ya, e meneer a gara hopi hende. Mi a sigui prediká, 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 pero segun mi ta prediká mi di, Señor, yuda mi, laga e bus yena, laga e meneer bai punda ku e bus yen. No a dura un ratu no, kanti kaminda un otro bus a para. E di, Para, para, para! Tur hende ku ta den mi bus, drenta den mi nes bus, yena e bus. Mi ruman stimá, m'a keda boka habrí, m'a bati e lomba di e shofèr, mi di kuné, Bo sa ki Dios hasi awor? E di ku mi, Sí, el a komprondé. Anto mi por a kaba di prediká ku e bus yen yen a yega Punda. Asina Dios ta bon. Amèn, amèn. Asina nos ta mira ku ora bo tin un bida den orashon ta tur kos nos ta pidi Señor, no un par di kos, tur kos i Señor lo kontestá nos orashonnan. Asina ke nos lo sigui durante henter e siman aki di tende testimonionan di nos rumannan. Dios bendishoná nos kada un grandemente. Amen. Mi ruman, abo ta kere den poder di orashon? Mi tambe. Ma bib'é, mi tin e testimonio di dje. Bo ta kòrda ora ku Hesus a bai resa na Getsemaní? Ke el a bisa e disipelnan? Ke el a bisa nan hasi? Keda lantá huntu kuné, òf no? Awor, mi ruman, e siman aki wak bo no drumi. E siman aki nos ta bai e ful den orashon, amèn? Wak pa bo no drumi. Anto, si bo mira ku bo ruman a drumi, hasi manera Hesus hasi. Bin dal un skouder asina aki, lant'é, bis'é keda lantá huntu ku mi. Pues maña anochi mi ke mira bosnan tur atrobe i tambe mi ke mira bo ruman ku ta un tiki drumi. Lant'é bin kuné pa asina nos huntu por hasi orashon. Pa nos por terminá nos ta bai den un palabra di orashon. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifikado pa semper. O Señor, bo ta grandi, bo ta todopoderoso, o Señor. O Señor, nos ta gradisí bo inmensamente kon awe nochi e promé dia di e siman di orashon aki a bai, o Señor. Nos ta gradisí bo inmensamente kon poderoso esaki tabata. Señor, nos ta pidi ku asina bo Spiritu Santu por keda huntu ku nos den henter e siman aki mientras tantu ku nos ta pasa, o Señor, lantá den orashon, hasiendo orashon, o Señor, pasobra di bèrdat nos tin mester di orashon i di bèrdat nos ta kere, o Señor, nos ta kere ku den e poder di orashon. Señor, awor ku nos ta bai kas, guia nos riba kaminda i tres nos bèk mañan ku Dios ke, den nòmber Kristu Hesus. Amen.